Talwit i d-itebɛen kter n 20 n wussan ugeffur d ideflawen, ladɣa i tamiwin ɛlayen n tmurt n Leqbayel, d tagnit ideg kra imezdaɣ rran-tt i umerreḥ anda yella wamek, anda mazal yella wedfel. Aql-aɣ deg umkan anda d-mlalen tlata iberdan, yiwen yettawi ar At Ziki, wayeḍ ar Iwzellagen, ma d wayeḍ yettawi ar Buzgan neɣ At Yeǧǧar. Aql-aɣ deg umkan iwumi qqaren Criɛa, anda d-nufa yiwet n tiddukla n waddal Iwzellagen, ara wen-id-nesken, u ara wen-id-nesteqsi. Tiddukla, en même temps, d aɣerbaz, d aɣerbaz n ddabex uḍar, aya. Puis tura la première section dagi, lexmis n football. Amek i s-qqaren? Ddabex uḍar, ACK, association, S, sportive, E, école, C, club, A, Iwzellagen. Actuellement, nesɛa cinq groupes. Trois groupes, c'est-à-dire katakit s taɛrabt, les poussins s trumit, les benjamins. C'est bien, ici, c'est pour la première fois, d-ruḥen dagi, ẓer lemṭiq-agi, balak, c'est tikkelt tamenzut ara issinen adfel akk, ya, balak. Alors, ad profitin, ad cfun fell-as, pour créer une ambiance familiale et pour les collègues daɣen. C'est comme ça pour qu'on réussit en football daɣen. Iwet udfel ɣur-wen aseggas-a? Iwet ciṭuḥ les hauteurs-nni-nneɣ. Les hauteurs, ur ken-yeṭṭif ara i temdint. Tamdint xaṭi. Yebɛed ciṭuḥ. Yebɛed, yebɛed. Donc tulim-d bac ad twalim. Tulim-d mliḥ ar dagi, dagi beaucoup plus iwet s waṭas. D acu kan, ma yella talwit-agi-nni tban-d s yiṭij i d-yuɣalen di tmurt n Leqbayel s umata ass n ttlata, ccedda n udfel yettkemmil i kra n timiwin ɛlayen. Akka d-tettwalim, imi iberdan llin d imnaṣfiyen, adfel igerrez u iɣumm igran, u yezmer imahat diɣenni ad d-yernu imi tagrest neɣ ccetwa ur tfukk ara. Deg ubrid-agi-nni ɣer At Ziki, ar tewwurt n At Ziki, tikli tlaq s leḥder, imi llan imekwan anda aman ttgerrisen, ladɣa di tṣebḥit. D tagnit anda yezmer ad d-yili uḥnucceg i tkeryas. Ɣef waya, ilaq inehharen ad leḥḥun s leḥder. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Yeɣli. Capitaine. Capitaine, ça, c'est bien. Voilà, merci.